podróży. Miłość to kwiat róży, który potrafi być pięknym i odurzyć, lecz też ma również i kolce, które ranią i blizny pozostawiają. Ty ją odnalazłeś wśród innych roślin, swym ciepłem otuliłeś, pielęgnując. To pod twoimi skrzydłami się rozwijała, gdyż oddawałeś swą miłość i ciało. Wyrosła, lecz kwiatem się nie stała. Zaczęła uciekać gdzieś w szarość dnia. Patrzyłeś na nią, jak mizerniała, lecz nie mogłeś jej pomóc, gdyż nie chciała. Patrzyła na ciebie, serce jej się krajało, choć czasem ukuła, to jednak kochała. Tyś na nią spoglądał z wielką troską, ona również na ciebie patrzała. Patrzyłeś w blasku dnia i wieczora, lecz jedynie potrafiła kolcem dotknąć. Tak oboje żyli, róża i ogrodnik, lecz czas wszystko zmienił, chmury rozgonił. Tuli się teraz w objęciach czule, odszukuje to, co dawno odeszło. Na nowo karmi swoją duszę i oczami spogląda na jego piękno. Choć nadal jest kwiatem, dobrze rozumie, że droga jej życia coraz krótszą jest, więc ciągle spogląda ona ogrodnika, dając mu wszystko, by zrozumiał, że zawsze go kochała, choć daleko była, lecz kiedy miała ukłuć, to kolce gubiła. W płatkach swych starała się go tulić, choć nadal to robi i łzy smutku roni, gdyż wie, że droga coraz bardziej przybliża do świata, z którego nie ma wyjścia.